Rosaryo tana pu, king lagyu ning Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, melangan king banua't yatu, kang Jesucristo a Ginu tamu. Pengaglingu pa ya ning Banal Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, inase nang utus nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete, mikutkut, tinipa ya karing mete. Katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya man keti, ba muku karing mabie ampong meng mate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santos, king pampatawad da ring kasalanan, king pansubli ring mete, king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mumunang misteryu, ing tula ning pamikatawan ning Dios Anak. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. I Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yulu mu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Panalangin mu kami. Birhen Dolores Remedios. Pakaluluan mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu king tula, pamagdalo nang Birhen Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yu lumo ligaya banua't sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen Dolores Remedios. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, pangabait nang Jesus king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yulu mo ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen Dolores Remedios. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing tulang pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Ena mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yulu mu ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mahinlain king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo de Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryu, ing tulang pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yulu mo ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mahinlayan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo de Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ning Mayap a Pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen kalislinisan ning bayu kang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalislinisan kasalusungan ning manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kalislinisan king kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu mamakalulu, bie ampo yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang panisnawan mung malalam, darangis keni, tatangis keni king karinan nang lua. Nung wari, patulunan mu kami, balikdan mu karing mata mapamakalulu. Ampo nung mapupus ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen mayumu, ipanalangin mu kami, ang Santa Indu ning Dios, bang paintuliran labang nang pengaku nang Ginu tang Jesucristo, Ginu ta. Manalangin tamu. O Dios, ampat nang bugtung mung bie ning kamatayan, pangasubli me bie. Pigabutan ning pigkalaman king ablas a bie alang angga. Daptan mu sa pu ing pamagaganaka mi kareng misteryo kasantusan Rosario nang Birhen Maria. Atuldan mi kalam nang langan kantang pangaku ra, nung mu ring Kristo Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bie pu kekayu ngan. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyaung na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayrian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Karing sabla. Kaniting banal a Eukaristia, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan ding Parish Media Ministry, El Shaddai, Nomer Ilaw, Lita Pineda, Myra Ranit, Maria Marites de Leon, Marlene Pagku, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago, Ler Makayanan, Rosana Dizon, Leonie David, Beth Ditan, Maria Di Tablan, Net Lapid, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Rucci, Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Noel, Faith, and Alex Colina, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Singh and Maun family, Dolly Canda, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Doctor and Missus Pedro Mercado, Missus Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli Lady Carlos, Charles Datu, Mister and Missus Antonio Borlat, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Remio Soto, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, and Ocampo family, kambe ding karelang familia. Ing special intention nang Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak and family, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Sinya Dizon, Mayor and Missus Eduardo Dimandato. Ing complete healing nang Veneranda and Aldi. Ing quick recovery nang Maria Baluyot C. at Freddy Paruli. Ing alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Eduardo Lee king keyang first death anniversary, Francisca Remedios Pangilinan king keyang 9 days, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Senior, Alejandro Junior, Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Alberto, Remilio, Joselito Rufo, Honorato, Alberto, Rogelio, Brigida, Romeo, Ingo, Ige, Caria, Benic, Rita, Severino, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, Pablo, Lourdes, Osmando, Romulo, Angelina, Hilario Senior, Filomena, John Paul Kevin, Alberto, Jerome, Lordinho, Karen, Meliton, Evelyn, at ding sablang kaladua. Pasibayu pu, mayap a bengi karing sabla. Atyu tana pu king kalima nang aldo ning pamagsadya tamu king panyatang ning kekatamung Talapagligtas. Mitipun ban munye kapasalamatan at kapurian king Ginung mayupaya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kabang umpisan taya pu ing kalima nang aldo ning kekatamung pamagsadya king daratang a Pasku, sisian tala pu ding kekatamung kasalanan, ba tang maging dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at pakalulu, saupan mu king tuki king alimbawa nang Maria, parating makasadyang tupad king kaburian mu. Kanitang tinggap ne ing mayap a balita a inatad na ning anghel, matula neng tinggap ing alang angga mung Anak, at kitmuan king sala ning kekang Espiritu, meging templu ne ning kekang amanu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Peparala yang pasibayung mensahe ing Ginu kang Ahaz. Ngana, aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. King uli na nita, nganang Isaias, lahi nang David, makiramdam ko sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at pati wari ing Dios, gisanan yu naman kapibabatan? Ing Ginu mismu mie yang metung a tanda para kekayu. Ing metung a kayanakan a babai, milamnan ya. Manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na, Emmanuel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigik ne talakad libutad ning dayat malat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran, king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya kaya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi ning anghel at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana kaya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Ali, pana ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kalupa na pu ning sadya, paki-greet tala pung mayap a bengi ding kekatamung kasiping. Sige pu, mayap a bengi pu kekatamu ngan. Sabi pu king kekayung kasiping, blooming ka ngeni. Sige pu, sabian yu pu, blooming ka ngeni. Blooming ka ngeni. Balu yu pu, ala naman pung okasyun, uli mu pu sigurung ing pamamasa tamu pu ngeni tungkul ya kang Maria, buri ko mu pung pasalamatan ding ima na atyu ngeni keni, palakpakan tala pung masikan ding egana-ganang ima. Yaku pu nandin, minaus ya pu ima ku, balaku sa pu nung nanung buri na, nung nanung kailangan na, lawen yu pu kalugud ding ima. Sebian na ku mu pung ima ku, "O amu," ngana, "puyat ka palagi kanyan," ngana, "e mu kakalingwan miminum kang danum, e mu kakalingwan magbakal kang maputing imalan." O ita mu rugu, ing sinabi na pung ima ku, makanyan la pu ka-sweet ding ima, ali mu pu, nya pin pasalamat tamu pung maragul kareng ima. But speaking of ima, balu yu pu, anyang mangalati kami, nung ding aliwang anak pu ngeni, ing alarm clock da pu, ila, ing mangising karela, ing alarm clock da karing cellphone da. Aba, anyang ikami pu, anyang mangalati kami, ing bunganga na pung ima ku, ing mangising pu kekami, ne? Ing asbuk na pung ima ku, ing boses na, yang mangising pu kekami. Ay, yang yay pu, ing kayang dialogue, ima ku pu, ating klase, alang klase, ing boses nang ima ku pu, iyang mangising pu kekami. Ning kai, tambing balu mi na pu nung nanung gulisak na pung ima ku. "Tonton, migising na ka. Mamalis na ka kening arap. An-an, migising na ka, manguskus na ka. Ronron, migising na ka. Ugse mu na ing basura." Makanyan ya pu mangising ima ku, potang e ke pu bisang talakad, balu ta na la pu, e wari ding dialogue da pu ring pengari, ale, e ko mibangun ken. Isa, adua, e yu ku susugiran, e mu na balu nung nanung pulutan na kanta ning ima yu pu, nung maka-relate kayu pu, palakpak kayu, sige mu pu. Maka-relate kayu pin pu, ne. Ating panahun pu na dening, ining, ikami pu, ikaming mikakapatad, Balamu bisa kami pung magbabad king tudtud. Neng minsan pu, uli sigurung sane na kami pung makaramdam king boses na pung maku, neng kai bisa kaming magbabad king tudtud. So, papaburen mi namu, sige. Magsalita ya. Siguru talent da pin pu ding pengaring babai ita, ale? E ku pu balu nung nukarin da abalu ita, nung nukarin da penigaralan, o tagyu da pung mamipi kabang sasabi la. O tagyu da pung manos pinggan kabang sasabi la. O tagyu da pung mamalisag kabang sasabi la. Ne, ing aus pu yata karin, multitasking. So, papaburen mi ya pu, ima ku, potang bisa ke pung magbabad tudtud. Neng kai matudtud kami, agyang pang daramdaman mi yang sasabi. Pota kanita pung migising kami, ketang oras na bisa kaming migising, akit mi ya, aba, maka-tiger look ne pu kekami. Kaybat ing sabian na pu kanta ning pengari ming babai, ima ku, sabian na kekami, "O yan, ing inutus ku kekayu, yaku mu rin palang gawa. Ing inutus ku kekayu, yaku mu ring gawa." Anyang malati ku pu, e ku namu pu sasabian kang maku, pero atyu king isip ku pu, agyu na naman palang gawan maku, ne. O iyutus na pa pu, ot iyutus na pa pu kekami, agyu na naman pu palang gawan. Balu yu pu, makanyan pu ing aisip ku nyang binasa ke pu ing kekatamung ebanghelyu. Nung tutusin pu, kaluguran kung kapatad, agyu na naman pung gawan ning Apung Ginung ning Dios padala ne i Jesus, agyang pangalayu i Maria, ale? Dios ya. Agyu na naman pung e na nya mu paksabian i Maria. Agyu na naman pung lunto nya mu kabud i Jesus. Pero balu yu pu, kabang babasan keng ebanghelyu tamu ngeni, a-realize ku, karagul na respetu ning Apung Ginu kekatamu, migpaalam ya pa kang Maria. Pepabaluan ne i Maria. Mengari ya mu pung manalakad yang tindahan king e na naman gabun. Ikayu pu, buri yu pu ita? Potang atin ko pung gabun, kaybat ating manalakad building king gabun yung ali la migpaalam. Buri yu pu ita? Ali tamu pu buri, ale? Mengari, balamu mu pu, e yata masanting ing makanitang pamanugali. Pero ing Apung Ginu pu, karagul na respetu king tau, migpaalam ya pa kang Maria. Pepabaluan ne pa i Maria. Bakit? Uling kaya ya atyan. Uling kaya ya katawan. Kaluguran kung kapatad, o yan pu siguru ing mumuna nang panagkat ning kekatamung ebanghelyu ngeni. Ing Apung Ginu, maragul ya respetu king tau. Sana pu itaman, marespetu tamu sana karing kapara tamung tau. Makalungkut pu potang manakit tamu king Facebook, king video, mag-drive-thru ka mu. Kaybat pangamuanan ming manager. Balamu ninu na ika. Ing adwa na pu ning Pasku, kaluguran kung kapatad, respetu karing kapara tamung tau. Nung ing Apung Ginu nirespetu ne ing balang metung at metung kekatamu, sana pu itamu man, mipagrespetu tamu king metung at metung. O yan pu madalas, ing akakalingwan tamu. Bala tamu uling matas ta na penigaralan. Bala tamu uling matas ta na disnan king bie tamu, agyu ta na lang damusakan ding kapara tamung tau. Ing Apung Ginu pu, sana paganaka na kekatamu, ing kailangan ta lang respetuan ding balang metung at metung, malati ya man o matas ya ing taung pakirungutan tamu. Kadwa pu, a-realize ku pu, agyu na naman pung gawan maku itang uutus na kekami. Pero balu yu pu, kabang tutua ku, bigla ku mu pung a-realize, siguru pu agyang pang balu, agawa na naman pung maku ing papagawa na kekami, ing adwa na mu naman pung maku kekami, simple mu. Participation, ale? Partisipasyun. Balamu tuturu na king maku, agyu ku namang gawan ini e. Pero sana ikayu din, atin kayung ambag. Ing Apung Ginu, ita mu naman pu ing panaya na kekatamu, ing kekatamu pung partisipasyun. Maniwala ya ing Apung Ginu kekatamu na atin tang agawang mayap. Lenyu ne mu pu ing kasiping yu pu, nung lupa yang ating gagawang mayap? Sige pu. Lupa ya pung ating gagawang mayap ing kasiping yu pu. Balu yu pu, ing Pasku, tungkul ya king Apung Ginung maniwala yang tangu ta kaya. Maniwala yang pwede tayang ibie ing kekatamung sarili. E mu pwedeng sabiang, "Kalulu ku pu, Among. E na ku man pu meyaring megaral, Among. Makanyan ku pu kabilian, Among. E ku man pu kasal, Among." E tamu pu sasabian ing kekatamung limitasyun. Ikatamu ngan, atin tang partisipasyun, pwede tamu pung gawang mayap king kapara tamung tau. E ku pu balu nung aganaka ye pa pu ining kwentu, e wari atin pung kwentu, atin pu kanu metung a lalaki, magreklamu ya king Apung Ginu. Magreklamu ya king Ginu. Nanu pung reklamu na? Ginu, makanyan ka? Ot makanyan ka? Balamu ala kang gagawan? Ot karakal daranop? Ot karakal kalulu? Ot karakal malilyaring e masanting king paligid me? Nukarin ka? Ot ala kang gagawan? Mekibat ya pu kanu ing Apung Ginu, makasmile ya. Nganang makanyan, atin kung gewa. Mengutang ya pu ining lalaki, o nanung gewa mu? Sige, ot dakal pa mu ring daranup? Mekibat ya pu ing Apung Ginu, ika, gewa da ka. Ikang maging gamat ku, ikang maging bitis ku. Atin tamung partisipasyun. Wa tutu, agawa na naman ning Apung Ginu, pero adwa na ing kekatamung partisipasyun. Balu yu pu nung nanu ya pu buring sabian ing partisipasyun? Yaku pu, mig-sink in mu kanaku nung nanung buri nang sabian ing partisipasyun. Inya pung atin kung aranasan karin king kaingin, king masantul, anyang mig-apostolate ke pu karin. King kaingin pu minsan, minuran masikan, limbug. Limbug la pu dening bale, ing kaingin masantul, metung ya pu yan kareng coastal areas na ning Pampanga, ring chapel, pabangkan la bayu ko pu mipunta karing chapel, mikabagyung masikan, limbug la ring dakal a bale, makalunus la pu bili. Ngeni pu ing gawa na ning pisamban, sumaup ya pu karening mengayalbugan. At uling sumaup ya, manyawad ya kanyan saup kareng parokyanos nang mga kwalta. So, minsan a aldo, kabang manaya ya pu ing pari na ning kaingin, na datang la pu rening mamag-donate para isaup pu, para sumaup karening mengayalbugan. Kabang manaya la pu ining pari, atin yang ikit daratang metung a babai. Daratang ya pu. O ta itsura ne pu ning pari ining babai. Pigsabian ne pu nining pari ining babai, "Dar," ngana, "katna mu atyu ka? E wari miyalbugan kayu naman?" Mekibat ya pu ining babai, "Atnya mu pung kasimplian pakibat," ngana, "Wa Among, miyalbugan kami, pero e na buring sabian, e na kami sumaup. Wa Among, miyalbugan kami, pero e na buring sabian, ala na keng isaup." Kaluguran kung kapatad, nanu pung aus karin? Metung mung word, partisipasyun. O yan pu ing agkat na ning Apung Ginu kekatamu. Bukud king rerespetuan na ing kekatamung pangatau, anyaran na ing kekatamung partisipasyun. So, my dear brothers and sisters, this coming Christmas, find ways on how to do good. Kalwal yu pu king pisamban a ini, lawen yu pu nung nanung agawa yung mayap king asawa yu pu, king anak yu pu, karing kasiping yu pung bale, karing kaluguran yu, karing kayabe yu pung magobra, king kayabe yu pung sisimba ngeni. Find ways to do good. Uling ing Apung Ginu, maniwala ya na atin kang agawang mayap. Lawen yu pung pasibayu ding kekayung kasiping. Sige pu. Lawen yu pu ring kasiping yu pu. Ot potang lawen ye pu ing kasiping yu pu, ala pa man, mipapakaili na ko pu, ne. Makatula ya pu siguru itsura ing kasiping yu pu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Agyang makanyan ka mu, mayap na ka man, e." Pero agyang kalian tamu pu, my dear brothers and sisters, o yan pu ing Apung Ginu tamu. Aduang klasi pu, aduang bage. Ginu yang marespetu kekatamu, at Ginu yang maniwala na mayap tamu, at atin tamung agawang mayap. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tamung atsu banua, a mitubud kang Jesucristong Anak na, ban maging galame ning makataung pamilya kapamilatan ning pamanangu nang Maria. Nga tamung manalangin, Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ulitan taya. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing Santa Iglesia, parati neng parehung ipahayag i Jesus anting Anak ning Dios at anting Anak nang Maria, Manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, ing Anak ning Dios, dapot kigli na't beit ning Birhen Maria, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Jesus, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap dang mitmung lugud king balang anak na binie ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban itamu ngan, makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap tamu kang Kristo karing kekatang pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyaung na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, anting katuparan king malugud mung tangka, gewa mu kaming galame ning kekang pamilya, a nung nu i Jesus, kapatad mi ya, at i Maria yang indu mi. Gawan mu king maganaka at mapamintung galame, antimo ing alimbawa ri Jesus at Maria. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sa iting ain a daraun mi. Mananu na sanang ing Eukaristiyang pakisuluan mi, idala na kami king bie alang angga, a pagdulapan mi king kasalpantayanan at kapanenayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, ding seminarista, at ing mabilug a balayan a inatbus ning kekang Anak para keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasan metung at mikakalugud tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios. Ing Dios a matas respetu kekatamu at maniwalang mayap tamu. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pisulu-sulu mu king banal mung dulang, pagkaluban mu sanang tune kapayapan bilang pakinabangan king gimpanan dang kapagmasusyan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malugud mi pung ipayabut ing maragul a kapasalamatan karing kekatamung mass sponsors ngeni, ding Parish Media Ministry at El Shaddai. Bukas pu ding makatutuk king simbang ganing aldo ay alas 4 ning abak, ila pin ding barangays Kabambangan at Kabetikan. At ita naman pung alas 7 na ning bengi, ding pung EMDC. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios, kambe da ring kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Sorry pu, ita pu pala.